Ибн Ӏаббасе, Дела реза хуьлда цунна, Мисвар бохучунна къовсам баьлла. Хьаж дихкина а волуш, лийча мегар дуй аьлла, къовсам баьлла цу шинна. Ибн Ӏаббаса аьлла, мегар ду аьлла. Мисвара аьлла, мегар дац аьлла. Къовсам баьлла цу шинна. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса хӀун до? Валул олу, хьавоьлла олу, тхан кӀант хьа а кхойкхий. Хьуьла Абу Айюб Ансари ву, иза самый воккха элчан асхьаб ву. Йош кегий элчан асхьабаш бу. Муха хета? Валу Абу Айюб Ансари волчуьнга вай, тхойшинна къовсам дӀа а бийций, хьаж дихкинчунна лийча мегар дуй аьлла, хаттар де цуьнга аьлла. Важа вахана дӀакхаьчча, Абу Айюб Ансари волчу. Цу хенахь Абу Айюб Ансари луьйчуш хилла шен дегӀ хьийкхош хилла. ТӀаккха: «Мила ву цигахь?» — аьлла Абу Айюб Ансарис. «Хьенех ша ву», — аьлла. «Ла а лелайо», — аьлла. Иштта хаттар дахьаш веана ша. «ХӀун ду?» — аьлла. Иштта хьаж дихкинчунна лийча мегар дуй аьлла, шен корта буьллуш. ТӀаккха Абу Айюб Ансарис хӀун до? И ша луьйчуш йолу и дуьхьал оьллина йолу шаршу и ду-кх вай. И жима охьа а йоуьйтий, шен корта бац, цу тӀе хи а дуттий, меш юьллуш корта биллина цо. Иштта пайхамар деш гина шена аьлла, хьаж дихкина а волуш аьлла. ТӀаккха Ибн Ӏаббас тула. Ибн Ӏаббас хилла, и мегар ду бохуш. Амма Мисвар хилла, и мегар дац бохуш. Оцу меттехь Мисвар вац цо олу. ВаллахӀи, вай дуй бу цо. ХӀокхул тӀе, Ибн Ӏаббас, хьоьца кхин цкъа а къовсалла ма вац ша олу. Хета? ХӀинца олийла, лахара дешнахе къовсам баьлча, лакха баха безий къовсам боху маьӀна ду цуьнан. Ас хатта дезаш дац, со чӀогӀа стаг ву. Ас дукха жайнаш дешна, со чӀогӀа молла ву баха дезаш дац. Шаьшшинна къовсам баьллехь, цу шимма хаттар мича даьхьна? Воккха волу элчан асхьаб вуй, Абу Айюб Ансари вуй, цуьнга дӀахьаьдда. Цо хӀун дина? Иштта аьлла, Ибн Ӏаббас нийса хилла, тӀаккха Мисварс хӀун аьлла хьажалахь? Цкъа ша хьоьца кхин къовсалла вац аьлла Ибн Ӏаббас. И бохург ду, хьан Ӏилма лакхара ду, сайн лахара ду. И хӀума дуй, лекханиг лакхахь ву ца хаар, лахахь верг лахахь ву ца хаар, оцунна галдаьккхина ду. Вайн тахана галдаьккхинарг. Элсанзар Хьажас олу бахара, Дала къинхетам цунна. Шена дезаш доцуш, шуьгара дӀадер доцуш ши хӀума ду шуьгахь олу бахара. Хьажа, хӀун ду те и ши хӀума аьлча? Воцург ван гӀерташ ву, воцург вуй, цунах цхьаъ ван гӀерташ ву. Цунах цхьа хӀума а хир ма вац. И вацахь, ша вацахь. Верг ву ван гӀерташ ву олу бахара. Ши хӀума ду шуьгахь. Воцург ван гӀерташ ву, а верг вуй, и ву ван гӀерташ ву. Цундела айхьа хоьш дерг, хьавоьлла, кӀант, дешна дерг вуй хьо, ва, мичахь дешна ахь, хӀун яьккхина ахь? Хатта деза, цӀах хаттар деза. Кхетий? ВаллахӀи, биллахӀи, цхьана цӀенош дотта пхьар лохуш-м диканиг лохна аша. Лохий? Вай массара а. Амма хӀокху дуьненахь хаттар деш заманчохь интернет чу а довлуш ву, чохь мила ву ца хаьа, амма жоп луш мила ву ма ца хаьа. Цундела наха тоьшалла дина стаг вуй, я Ӏелам стаг ву аьлла, оцуьнга хатта деза. Къаьсттина дуьйна баккхийчаьрга хатта деза. Оцу Ибн Ӏаббасе, оцу Мисваре дов деш, цу шимма хаттар хьаьнга дӀахьаьдда? Воккхачуьнга дӀахьаьдда.